Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Имам Муслима дийцина ду ер риваят. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من صلى علي واحدة», хьамма а цхьамма шайна цхьаъ салават дилахь, «صلى الله عليه عشرا», сийлахь веза а волу АллахӀо цунна дуьхьал 10 диллур ду. Салават дилла бохучун маьӀна хӀун ду? Я АллахӀ, хьайна гергахь пайхамар хьаставе ахь бохуш маьӀна долу цуьнан. Хьуна салават АллахӀо диллур ду бохуш маьӀна, цхьаболу Ӏеламнаха хьох беш къинхетам бу иза аьлла. Хьох къинхетам АллахӀан бан лиъча а бен хьоьга салават диллуьйтуш а дац боху АллахӀо. Хьуна дуьхьал 10 къинхетам бу АллахӀо беш. Иштта маьӀна даьккхина цхьацца болу Ӏеламнаха. АллахӀо боху Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цуьнан малайкаш а ду шуна цу пайхамарна салават диллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина берш, «صلوا عليه وسلموا تسليما». Аша а диллайша цу пайхамарна салават боху АллахӀо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам алар салават диллар ду. Ӏалайхиссалату вассалам алар салават диллар ду. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Я كما صليت على إبراهيم бохуш, иштта дӀадиллар. Цара милла дарга харжа а хаьржина, леладар, иза деррига а салават юкъа доьдуш ду.